Saluditos, saluditos acá. Buénale. Experto ya usted, ¿verdad? Lo encendí. Cosa seria. Sí, ya, ¿verdad? Sí, aquí está la técnica ya para el fuego. Bueno, ¿y esta llamarada para qué va a servir? Esta llamada va a servir para poner los tamalitos que se cuezcan ahí. Los tamalitos. Y el atolito. Y el atolito. Aquí está el mero Don José. Ya está listo el fuego. Listo el fuego. No, hay que ser a todo lo que Ay, yo tomé un café porque aguante dolor de cabeza. Vaya la falla. Se murió. El jueguito. No, pero eso es para que veamos cómo es la técnica del encendido. Mire. Qué bárbaro. O sea, si quiere lo apaga, si quiere lo enciende. Sí, así. Buenos pulmones, buenos pulmones. Cosa seria. Pero eso requiere práctica. Quiere práctica cabal, así es. Bueno, damas y caballeros, aquí está el fuego ya listo. Para que no haga humo. El papel ayuda a que el humo sea menos. Y aquí está el mero Don José aplicando sus conocimientos y experiencia. Momento de alimentar la llama, dice Don José, con más leña. Chiribí. Chiribiscos, porque aquí en breves minutos se cocinará el tamal y el atol. Antojitos típicos. Antojitos del Salvador. Típico. Sí, así es. Hecho por nosotros. Mira que hay rajas de leña. Este es el combustible que se usa de manera abundante todavía en muchas áreas del territorio salvadoreño. Mire, Alicia, ya encendieron el fuego aquí. Ya está encendido el fuego. Cosa seria. Bueno, aquí está la llamarada. Lista, lista. La fogata. La fogata, claro. Esos tamalitos y ese atol. Y finalmente aparece la dama de las buenas noticias. A Jadinita le vamos a hacer la pregunta directa y sin anestesia. ¿Fue usted la que tomó el yagual? Sí, prestado para poder ayudarme a traer... Así se dice hoy, lo tomé prestado. sí. Ajá. ¿Y dónde está el si le- yagual? es que si le decía, préstemelo, me va a decir, no, yo no voy a llevar, yo no lo puedo ya. Y al final, ¿dónde quedó? Ah, usted lo hizo por ayudarle, Dinita. Sí, es cierto, para, ajá. Hola. Usted lo hizo por ayudarle Sí, entonces, por ayudarle, claro. por quitarle la carga. Nada más por eso. Bueno, excelente. ¿Y qué opina, Dinita? Ya tenemos la fogata lista. Sí, ya salita, ahorita vamos a... Aquí está la dama de las buenas noticias. Y por ahí se va a preparar algo. Así el ambiente, damas y caballeros. Gracias por continuar en nuestra sintonía. Es el Salvador Stort. Desde Cantón Los Indios, Cantón Caserío. Mire, ya confesó. Fue ella. La del Yagual ya confesó. Ah, ya. Pero dice Ya que están fue. los resultados. Dice que fue por ayudarle, dice. Ah, por ayudarle. Ah, bueno, si es así está Y que lo tomó prestado. Magnífico. Ah, vaya, ¿no? Pero ahora sí dicen, prestado dicen ahora. Prestado dicen ahora. Y desaparece todo. Y desaparece todo. Aquí tenemos a la dama. Que fue por Mire. hacerme un favor. Mire, aquí está haciéndose la ¿qué? No voy a decir la suiza para no ofender a ningún suizo, pero haciéndose la de los panecillos. Excelente, excelente. Aquí la dama de las buenas noticias continúa. Ajá, ¿qué está haciendo, Dinita? Coménteme. Sí. Vamos a poner a cocer los olotes Ajá. para que despidan, para hacer el atol. Ah, vaya. Parte del procedimiento entonces. Sí. Mientras tanto acá suponemos que se está preparando la paleta o algo así. ¿Sí? Media Aquí uno hace una cosa y otro haciendo Una media paletilla, gracias estimados amigos. Nos encontramos transmitiendo desde Cantón o Caserío Los Indios, esto es Los Indios, Notificación La Esperanza. la notificación La Esperanza. Bueno, andamos medio perdidos, no, pero estamos en Los Indios o no. No,
O cerca, muy cerca. Sí. Ah, estamos después de los indios. Perfecto. Ok, saludos cordiales a usted que nos sintoniza. Preparando la paletita para el atol de elote. Y la dama de las buenas noticias, no sabemos en qué rollos anda. Simplemente se oculta, se va. Pero nosotros continuamos registrando las incidencias de todo lo que acontece. Y una vez aclarado el misterio del yagual y que ha sido Dinita Viera la responsable de su desaparición, continuamos. Mire, Alicia, usted ya vio el yagual, Alicia, ya vio el yagual después de que desapareció. Ah, ya lo vio. ¿Qué dice? ¿No tiene olor a jabón? No, lo voy a dar. Sí, ya lo encontré. Ah, ya lo encontró. Ajá. ¿En alguna parte está? Sí, aquí está. Ah, vaya. Encima de la piña. ¿Cómo fue? Resultó encima de la piña. Encima de la piña. Ajá. No estaba sobre la cabeza de alguien. No, yo hasta aquí lo vine a encontrar. Ah, aquí lo encontró. Ajá. Gracias, Alicia. Gracias por sus importantes declaraciones. Gracias. Bueno. Y aquí aparece la principal implicada, que se vino porque la teníamos, bueno, estábamos de espaldas a ella. Ajá, Denita, entonces ya todo aclarado, ¿verdad? Sí, Fue por ayudar. solo quería ayudar nada más. Ajá, y ahora ¿qué es lo que anda buscando? Ajá, explíquele a ella, pues, porque... Me favorece. Ah, le favorece. Sí, me favorece. Ah, vaya. Excelente. ¿Qué anda buscando, Denita? Mi agua. Combustible. Sí. Sí. Después son las carreras. Digo, perdón, las reacciones en cadena. Y como puede observarse, puede apreciarse, la preparación de la paleta lleva también su trabajo, no es tan sencillo. Lleva su tiempo, su esmero, pero ya casi. Sí, ya está, se termina. Excelente. Así continuamos acá disfrutando entonces del proceso de la jornada y en algún momento habrá tamalitos y atol. ¿Este es el gluten free o es el normal? Perfecto. Son dos procesos de cocción. Denita Viera que tiene su propio preparativo libre de gluten para que ella también pueda disfrutar de todo esto. Pero digo que deberíamos de sacar masa porque en esta ollita no va a Sí, poder no, todo. no. Nada más un poquito. Nada más colamos un poquito ahí, digo yo. Ajá. Y lo demás lo hacemos con otra. Ajá, Denita, se le nota bastante calladita, sigilosa. ¿Qué está haciendo, Denita? Aportando masa para el atón. Perfecto. Nosotros con estas imágenes por el momento nos vamos despidiendo para regresar Huele rico. en breve, así, con más y mucho Voy a- más. Sí, Ah, no no, mucho. que se le saque. Vaya, sí.